F-FDTL presiza banati tuir fali NTL sira hodi hala'o atividade sosiál ne'ebé bele tulun komunidade. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hanesan mós Komandante Supremu Forsa Armada hateten papél F-FDTL atu garante seguransa interna nasaun nian, maibé bele hala'o funsaun operasionál importante sira iha tempu dame nian, bainhira autoridade lejítimu sira husu, liuliu hala'o asaun sosiál hanesan reabilitasaun infraestrutura esensiál sira, responde lalais ba dezastre sira, hametin reziliénsia komunidade nian, no salva vida no proteje propriedade sira ne'ebé hatudu ona husi eis-gerrilleiru sira iha tempu funu nian, hodi hametin no promove konfiansa entre militár no sivíl sira. José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha serimónia aniversáriu FALINTIL ba dala 50 ne'ebé realiza iha Tasi Tolu Dili, kuarta ne'e. Força de Defesa F-FDTL deve continuar a ser uma instituição profissional, disciplinada, dedicada à defesa da integridade territorial, segurança interna e estabilidade regional, alinhada plenamente com o maior pilar político de segurança da ASEAN. Além do seu papel na proteção do território, as F-FDTL desempenham funções operacionais importantes em tempos de paz, sempre dentro do quadro constitucional, quando solicitado pelas legítimas autoridades eleitas. Adicionalmente, as Forças Armadas deveriam expandir a sua ação cívica através das suas unidades de engenharia, como a reabilitação de infraestruturas essenciais, resposta rápida a calamidades, reforçando a resiliência das comunidades, salvando vidas e protegendo bens. É fundamental que a ligação entre militares e civis continue a ser fortalecida para promover a confiança mútua, a cooperação comunitária e o desenvolvimento sustentável e inclusivo. Xefe Estadu afirma papél FALINTIL iha tempu funu nian la'ós de'it hanesan forsa kombate ida, maibé reprezenta rede sosiál hanesan opera iha eskola klandestina sira, hodi asegura edukasaun ba labarik sira iha kondisaun adversa. Aleinde ne'e, halo klínika móvel sira ne'ebé lori kuidadus saúde báziku ba área remotas no vulneravel sira, fornese apoiu vitál ba moris di'ak populasaun sira-nian. As FALINTIL foram muito mais do que uma força militar de combate. Representaram uma verdadeira rede de solidariedade social e cultural. Ao longo dos anos de luta, mantiveram um trabalho essencial nas comunidades, operando escolas clandestinas para garantir a educação das crianças em condições adversas, clínicas móveis que levaram cuidados de saúde básicos a regiões remotas e vulneráveis e prestaram apoio vital ao bem-estar das populações. Este compromisso social foi crucial para fortalecer a resistência cultural e preservar a identidade nacional do nosso povo frente a uma repressão brutal e prolongada. Fó hanoin fali katak antes ne'e F-FDTL mós halo ona asaun sosiál hanesan konstrusaun salaun igreja balun iha territóriu nasionál, apoia konstrusaun uma ba kbiit-laek sira, apoia ba reabilitasaun ospitál balun no seluk tan. Agostinho da Costa, GMN.